Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩe kĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Nĩtawa Stephen Mwamatu na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, tũũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 3, na nĩ amwe katĩ ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mimi sina vita, mimi naelewa, nilipigiwa kura na watu wa mlima. Ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. Gachagua kwĩa Mũsumbĩ Ruto nĩwamũvũnyanĩie mũsumbĩ imwe avete Mount Kenya ivathũkany'onĩ syoo. Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Seneta Methu kũsomea Mũsumbĩ Ruto methonĩ, emwĩa ndeũmũkĩa no ndaĩa ũmũnengete. Kulingana na waziri, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha, tutamwamini kwa sasa. Naku mũsumbĩ, andũ ala malikĩlĩĩle ũvoo wa mauta makwatwe na mĩstakyo. Mauta Masakũ kwaa vyũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya mauta mbungenĩ nene ayasya Kenya ve mauta ma kwĩana. We have noted that there is a deliberate effort to defeat justice. Our plea to them is to continuously engage. Na maovisa ma ũiiti Makueni kũtĩsya kũtwaĩsya maandamano, ngavana alea kũthĩnĩkĩa mavata moo. Vilingi wa maũvoo. Karibu mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ twambĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua na kumya ũneeni kĩla ũmwe ĩũlũ wa ũla ũngĩ nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokea. Ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua na kumya ũneeni kĩla ũmwe ĩũlũ wa ũla ũngĩ nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokea. Ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ĩtina wa ĩvinda yĩasa, nĩwakomana na ũla waĩ mũnini wake, ĩndĩ akũlw'a kuma ovisinĩ Rigathi Gachagua, vala meethĩa, kana meethĩana kyathĩnĩ kya kũvoyea mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũyumbe wa Ol Kalou, David Kiaraho, kũũya Nyandarua. Gachagua nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kũmũlilikany'a mũsumbĩ ũndũ wamũvetangie mwanyanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ, aimwĩa kana nĩwamũvũnyanĩie. Mũsumbĩ Ruto nake aikũlya Gachagua ndakalikye ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nthĩnĩ wa ivathũkany'o syoo. Annette. Ĩtu ya ũteti nĩyanina kyathĩnĩ kya mboya sya kũvoyea mwĩĩ wa mũyumbe wa Ol Kalou mũtũtia David Njuguna Kiaraho kũya kauntinĩ ya Nyandarua. Ĩtina wa President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩthĩana ĩmwe kwa ĩmwe. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President Ruto nũndũ wa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ mwaka wa 2024, vaa aiweta kana ona ang'uthũlwa, ene nthĩ ma kĩĩmanĩ mayĩsya ũmunya ngoonĩ syoo. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamenda ene nthĩ ma Mount Kenya mamũnenge President ndaĩa, ĩndĩ mavũthĩĩsye aatĩĩi make, ala ũkũmaweta ta avũnyanĩi ma mbaĩ ya kĩĩmanĩ, wĩto ũla wavũthĩĩw'a nĩ Ruto. Nikiwa kiongozi, ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Ngalĩkonĩ yake, President Ruto aimũsũngĩa Gachagua nĩwaweta nthĩ ya Kenya ndĩ na mwanya wa ũkavila na ũnyanya wake na ene nthĩ ma Mount Kenya vai mũndũ wĩsa kũlikĩĩla. Hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Sisi tukikuchagua wewe, hukuwa unaitwa Kamau, hukuwa unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. My brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, Hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. Sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi, I know how to work with the people of Mlima. O na wĩ o vo, President Ruto nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkomana na avinzani make ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mũsyĩ wa mũtũtia Kiharaho nĩwaweta ta waasya vanene na vala wamũkathĩĩa kumana na wendo wake yĩla ũnaĩ thayũ. Dad, where can I begin? You are not only my father, but also my mentor, my guide, my advisor, my disciplinarian, my business partner, and my greatest supporter. On my 21st birthday, David did something that no one we knew had ever done before for his girlfriend. He threw me a huge birthday party at the Nairobi Hilton Hotel and paid what must have been a very huge bill himself. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩtawa Annet Mumo. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩwasaanĩsya ĩngĩ ĩtina wake kũlĩsa kĩtaanĩ na kũsomea Mũsumbĩ Doctor William Ruto metho kwa metho ĩũlũ wa ũvalũku wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ayasya we ndeũmũkĩa, ekĩte kwĩthĩwa nũmũnengete ndaĩa vala kaneeni ka Methu kavũiwe mala kauta. Methu aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũyumbe wa Ol Kalou David Kiaraho aitata mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũneena naĩ ĩũlũ wa Rigathi Gachagua, ũndũ Methu ũkwasya Kimani Ichung'wah wĩthĩĩtwe aineena mbũmbanonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ol Kalou oye! Mũvũavũano na wia nĩwakũsĩwa misanĩ ya kũvoyea akw'ũ ya ũla ũnaĩ mũyumbe wa Ol Kalou David Kiaraho kũya Nyandarua, ĩtina wa seneta wa kaũnti ĩsu John Methu kũlĩsa kĩtaanĩ na kũneena na ene nthĩ vala wethĩwa aivoew'a kaneeni. Ngoja, Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator wa hapa ni nani? Methu ambĩĩa na kwasya mũtũtia Kiaraho nĩwakanĩtye atongoi ma kĩsio kĩĩ maikalike kyamanĩ kya UDA, aiweta kana nĩ kĩthũku atanamba kũmũvĩndũkĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmũtavya kana ndekũmũkĩa, ĩndĩ akĩtĩte kũmũnenga ndaĩa. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, nakuheshimu kama Rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama Amiri Jeshi Mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Ĩtina wa Methu kũkwatiwa kaneeni nĩwethĩwa aimũlũnga mũsumbĩ aiteta nũndũ wa mĩlati ĩla ĩminĩte na kũkwama kĩsionĩ kĩĩ, aiweta amwe ma malelũ ala mũsumbĩ wamathie kũmaseũvĩsya na ũtaaĩsa kũmaseũvĩsya. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha, kwenda kwa haraka, itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa. Kuna ingine hata nimeongeza. Yes. Kwa sababu ninajua how to do it. Kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku. Na kuna mahali inaitwa kwa Milka. Si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax. Mimi nilisema na nitakuja nayo. Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli. Na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ĩtina Methu nĩweethĩwa aivoew'a kaneeni ĩngĩ ĩtina wa kũmũkany'a mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah nũndũ wa kũmũuma mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, vala weethĩwa aimũĩkĩĩthya Gachagua kana ene nthĩ nĩmekũmũkwata mbau. Kiongozi yangu, party leader yangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani, Ol Kalou, ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa, mtusi ndio tujue wewe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Titus Makau. Ũnyivu wa kĩtai wa mauta ma ngalĩ, na mũno mũthemba wa petrol, nĩũendee ũkũsĩĩwa isesenĩ sya mauta syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ. Atwai ma ngalĩ o ũndũ ũmwe na ma mota mailasimĩka kũvanga lainĩ kũla kwĩ na mauta. Atandĩthya ma viasala wa ngalĩ na ma mota sya bodaboda nĩmakaĩa silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtũa kũmina thĩna wa mauta mayumbũla kavindanĩ kala kwakũsĩĩwa ũnyivu wamo viasala syoo syendee na kũtambaĩka na ũkwata wasyo mũnene. Dan. Na kwĩkũmbĩla atandĩthya na mũno mũno atwai ma bodaboda na ala angĩ mathũkũmaa ũkalĩkonĩ wa ũkui. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩtha ivetelo o imwe ite na mauta, kũu ivetelo ta ilĩ sitiĩtwe sita mauta, vala ũtalo mwingĩ na mũsukumano ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Na hiyo ni hasara kubwa sana kwa hii town. Juu ukiamka, kama uko na motorbike na huna mafuta, unakwama. Tumeathirika sana juu kama huna mafuta huwezi kwenda kubebana, inabidi tu uweke parking. Na ukiweka parking, unaenda kutafuta mafuta, unalipa fare, unaenda kutafuta mafuta. Unatumia fare kwenda na kurudi, unatumia fare. Unaona hiyo ni hasara. Kwoou thĩna witũ mũnene ti wa mauta Masakũ, yu ko tũtembeaa, yu ndiendete kyathĩnĩ kya mathiko, na ngalĩ yakwa ndyaũngama nũndũ wa mauta, yu ko ndonya kũthi. Atandĩthya ala mũno mekwatasya mauta kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, ta wa ũthoosya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ, namo no maendee na ũtanĩla wasyo ĩtina wa ngalĩ syoo kũũngama ite na mauta. Na mafuta. Sasa ukitoka kwa petrol station unapata ni laini ni refu. Na kufikiwa inabidi sasa ungoje masaa. Na ni ile kazi ya kuhustle, ile ya kupambana. Kwa hivyo tunaomba serikali ituchangie, ichangamke. Mafuta iko. Wateremshe mafuta ifike huku mashinani. Sasa tunaumia. Kama sisi tunategemea biashara ya magari, tunaumia sana, hakuna mafuta. Ũu wũka ĩvindanĩ ĩla atongoi maendee na ũkũlw'a mamanthe ũsũngĩo wa thĩna ũũ na kũneenany'a na mũvĩa ũla ũũngamĩe maũndũ ma mauta vaa Kenya nĩ kenda ũtonye ũnyaĩĩkya mauta ũndũ vaĩlĩte. Ndiũkũlya atongoi ala tũsakũĩte, mũno mũno maitũ ma vaa Masakũ, maneenee ĩũlũ wa mauta. Naku mũsumbĩ, andũ ala malikĩlĩĩle ũvoo wa mauta, tĩasya atĩĩ, andũ aa makwatwe na mĩsitaki, nũndũ tyaĩlĩte ĩkw'a tĩithĩnw'a nĩ mauta nthĩ yitũ. Ethĩwa nĩmoyĩte masitaki na syĩndũ na mbesa ila moyĩte iirikavĩwa, na tĩisyona vala syatwawa, tĩikwenda kwĩw'a nĩmatwaiwe kotinĩ, na mĩitwaa wou ta makoani ala mekalaw'a tene na mekalaw'a oou, ũkesa ĩthĩa maũndũ nĩmathelile oou, tĩtĩ ũndũ tĩteũmanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nakuru East David Gikaria nĩaweta kana nĩkwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki kũneenanĩsya mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa ũũ na mũno maũndũ ma mauta. Kĩkalo kĩĩ kĩkatwaĩw'a matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana, Aineena na andĩki ma maũvoo, Gikaria nĩwaweta kana Akenya nĩmekwĩthĩwa maimanya ũw'o ĩũlũ wa mauta ala manaetiwe vaa Kenya matavikie kĩwango kĩla kyaĩlĩte, aithingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya yĩna mauta ma kwĩana. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Wonany'a wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta nũendee na ũkusĩsya vakuvĩ ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Nakuru East, David Gikaria, yĩmũthokya minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o kũvika mbee wayo mũthenyanĩ wa ũnĩ, kũnenga Akenya ũthei ũndũ mauta ala makũmbĩlĩtwe nĩ kĩlĩngĩsĩ kĩĩ manavikie vaa nthĩ ya Kenya. The committee has formally required the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, alongside all relevant institutions across the petroleum value chain, to appear before the committee on Thursday, 9th April 2026 at 9 a.m. Gikaria atongoesye amemba ma nzama ĩno kavindanĩ kala ũkũneena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ kĩkaumĩlya ũtheinĩ ũthooi na ũthoosya wa mauta aa, na vala meũwetwa ta mateneanĩte kĩwango kĩseo kya kũtũmĩwa. An engagement will be comprehensive and evidence-based. It will seek to establish, one, the origin and authorization of the alleged substandard petroleum product. Two, whether due process under the G2G framework was circumvented or undermined. Three, the adequacy or failure of quality assurance, inspection, and enforcement mechanism. And lastly, the extent of responsibility across institution and private sector players. Kavindanĩ kau, nzama ĩno ya mbunge nĩyathingĩlĩla kana kwĩna mauta ma kwĩana vaa nthĩ ya Kenya, na Akenya mayaĩlĩte ĩthĩwa na nzika nũndũ silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana mainesa kũnyamaa nũndũ wa ũnyivu wa mauta. Sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri, hata John Mbadi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki mbili zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuwepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri, ambayo imekuwa ikituassure kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mũsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu ta nzĩa ya kwĩsianĩa na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, Wavinya easya kana nũkũendeea ũkwata mbau alimũ na sukulu syonthe sya Masakũ nĩ kana kũendeea kwaĩlya kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Angelina. Aineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu nĩ kana iikavikĩe kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. We're asking the parents, please, the teachers have been responsible, they've taken care of their children. Now they have handed over the children to you. Please, parents, be responsible. Take care of our children. Vile walimu walitupatia watoto wakiwa, muwarudishe shule wakiwa hivyo. Na mzazi, msiseme ati mzazi hawezi. Unajua, there are parents nowadays who think that their children can control them. No, these children don't know much. You know, hawajui, na ukiwachilia mtoto hivi tu, mtoto ataenda akipotea. Nĩwathana kũendeea kũthũkũma e mwamba na alimũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana kũtwaa mbee kĩsomo na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmavikĩe kũtetheka ũndũ vaĩlĩte. Kwoou alimũ, kĩla ndonya ũmatavya ta ngavana woo na Ministry of Education, nĩngũendeea na ũmũnenga support ĩla mũkwenda, nũndũ syana ithi mũũsomethya nĩ syana syakwa, nĩ syana sitũ, na syana sitũ kwa vinya wa Ngai, no lasima ikwate kĩla syaĩle ũkwata. Kwoou Ministry of Education, tienda ũmatũngĩa mũvea mũno. Masakũ ithyĩ tũthũkũmaa na Ministry of Education nesa. Alimũ, principals onthe tũthũkũmaa namo nesa. Alimũ aa nĩmakathĩĩe vanene Ngavana Wavinya Ndeti kwa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo, vala yu ĩngĩ makũlya mavikĩe kũkwatwa mbau kũmatetheesya amwe ma alimũ kwa kũmatwaa isesenĩ sya kũalyũla mĩkalĩle kana rehabilitation centers. We are really grateful that the governor has been with us. Ametusupport kwa mambo ya bursaries, ametusupport kwa mambo ya maji, kwa matanki ya maji. Amekuwa akitupatia facilities za county tutumie kama ministry. That we are collaborating with the county government of Machakos so that we see that our teachers get proper mental care in the rehabilitation centers that are available in Machakos. And if that is not possible, the governor will also assist in taking the teachers in rehabilitation centers. There's also an issue of drug abuse and alcoholism. As a county government, we are willing and ready to support our teachers who have such issues so that at least we can take them for rehabilitation, take care of them, counsel them, and then they go back to the society to do what they are supposed to be doing. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Makundi ma kũtetea aki sya maovisa ma ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩmanengane notisi ya mĩthenya 14 mayasya kana nĩmeũlika mũkomonĩ kethĩwa ngavana wa kaunti ĩno Mutula Kilonzo Junior ndethĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda maũndũnĩ makonetye mawĩthyũlũlũko na maũndũ na mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Matongoi nĩmathi ũsila wa Kenya National Union of Clinical Officers. Makundi aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũnenga maovisa ma ũiiti insurance mbaĩlu ya ũiiti na kwĩtĩkĩlya ũteti kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ĩno. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mathi ũsilĩlanĩ wa ũya mũno mawĩthyũlũlũko mate ma kwaĩle ala manesi vaa kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe maivĩtĩla kĩndũ kĩla ũenda kĩsio nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. Vathũkũ na ũu, maiweta nĩmeũtwaĩsya mĩatĩanĩo na kũkomea wĩa. Whereas we appreciate what the government has done in the return to work, in acknowledging and using the career guideline for clinical officers, even implementation of that career guidelines, I must tell His Excellency that the department is deliberate to ensure it defeats justice. Because when you take some people to the correct job group and others you take them to one job group higher, or you fail to take them correctly. For instance, people that were in job group H before the career guideline was implemented for clinical officers were actually taken to J, and then conversion of contracts were converted at J. Where is seniority? So officers who were actually now supposed to have gone to K are still at H. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Muriuki Murwathika. It is very much unfair for the government to purport that they stopped contracts, punitive contracts, that is the county contracts, only to replace them with very punitive hospital contracts, which they have made so widespread. We know that the only person who is supposed to employ workers in Makueni is the Makueni Public Service Board. But these ones are being employed by the hospitals. We would like to tell that the people of Makueni that if they have been complaining here and there for substandard services, it's because the people who have been employed are not given the right terms, and so you don't expect somebody who is underpaid to give good services. Aisũngĩa kĩĩ, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni Avi Mũlei nĩwenda ngwatanĩo ĩĩ ya manesi metĩkĩle mekale nthĩ maneene. Aiweta ta silikalĩ nĩmeyũmbanĩtye kwa ũneenany'a wa kũmantha ũsũngĩo wa vala mekwĩw'a meavinyĩĩe. Our plea to them is to continuously engage, because this county government is very open to engagements with unions, and just the same way we treat our partners, we treat unions the same way. So they are important stakeholders, and we have engaged them in almost every single forum that they need to be engaged, including the establishment of a staff establishment. We have minutes, we have attendance lists to confirm that they are part of us. So today, because I think they wanted to get the rest of the issues that are pending or they feel that need to be addressed, we are asking them to come to meetings. And we are ready for meetings as early as even today. Tomorrow we are here to engage. And that is why the office of the ECM is domiciled within a public facility like a hospital like here. It's not outside. So the ECM for health lives within the premises of a facility like this, and we work within those structures. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene mũsyaĩĩsya tũithi ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua na kumya ũneeni ĩũlũ wa ũla ũngĩ nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokeea. Mũtongoi TV, ĩndĩ ndikwona vatonyeka nĩ Joel Kasita kuma Nganwa kwa Mũtindi. Isu nĩ kũsila 23915. Mũtongoi TV, atongoi aa ndiona mayĩw'a na Ruto nĩwavũnyanĩie Gachagua kwa kũmũvuta atatĩĩe mĩao no ũla Nzioka Patrick kuma Kauti, Kathiani sub-county. Mũtongoi TV, andũ asu me ndũũ mũno mekaa ũtũkenga tũkamanya 2027 nĩ captain wĩ Kanga Volleyball, Laban Musyoka. Na ĩndĩ Mũtongoi TV nĩ kamwana ka county, Ruto hawezi kuwa na Rigathi juu Ruto hujifanya yeye ndiye kusema na ni mtu mpuzi sana. Ndũũ ya Ruto na Gachagua mayĩsa kũsyokea. Ũtũmani wa mũthya ũsu asĩtye James Lema, ũtũmani wa mũthya ndũũ ndĩkasyoke. Ndwasĩtye wĩtawa ata? Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũneena naitũ. Yu tũithi ũthyũmũonĩ, tũkĩte na maũvoo mbeange. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatye ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvea wa itheka, myako, malelũ na ũkui yĩmanyĩthya ene nthĩ kwambĩĩw'a kwa walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kana new valuation roll. Kyathĩ kĩĩ kĩkatongoew'a nĩ ngavana wa Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti, wakana ũũ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana maovisinĩ manene ma White House. Walany'o ũũ wĩthĩwa ũitetheesya ene nthĩ kũmanya ndĩvi sya itheka syoo, kũmanya lato wa itheka kwa nzĩa yĩna ũw'o na ũmĩlu, kũmanya ũndũ ene nthĩ matonya kũtũngĩwa ngalama yĩla itheka syoo syatũmĩwa, na o ĩngĩ kũtetheesya silikalĩ ya kaunti kwĩka mĩvango ya maendeeo. Walany'o ũũ na ũla wĩ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩwa ũyete ũtheu, wĩananu, na ene nthĩ ma Masaku kũmanya ũndũ matonya kũkwata lato wa malĩ yoo. Ĩngĩ ene nthĩ methĩwa matonya kũĩvĩa ndĩvi sya itheka kana land rates kwĩsĩla mũtandao wa adams.machakos.go.ke kana maovisi ma sub-county ala me vakuvĩ. Lika nthĩnĩ wa mũtandao ũũ wa adams.machakos.go.ke nĩ kana wĩyandĩkĩthye. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 01116609441 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya twasyokethya, minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakũlya kana nĩwaumya mwamũlo ivandĩ syonthe ila ikwatĩtwe nũndũ wa mathĩa ilĩkw'e, ayasya kwĩkala na kĩvandĩ kya mũndũ nĩkwĩthĩwa nũmũtaĩte, nũvathũkanu na aki yake na nũvathũkanu na mĩao. Murkomen aneenea kũya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui ĩvindanĩ ĩla ũkũvingũa sub-county nzaũ ya Nũũ, vala wakũlya ala mosewe ivandĩ matũngĩwe meyandĩkĩthye ta akũni ma kula. Onesmus. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwamũlo wa kũlikwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ ila syĩthĩwa ikwatĩtwe nĩ andũ mbene kana ikundi sya kũnengane loan kumana na mathĩe ala ene ivandĩ isu methĩwa me namo. Nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID, lakini hawana ID yao kwa sababu walipeleka wakawacha kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills, wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylock, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID inipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yoyote sio kitu ya kuweza kushikilia kwa niaba ya pesa. Aineenea wodinĩ ya Nũũ ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ kavindanĩ kala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane sub-county nzaũ ya Nũũ, Kipchumba nĩwaweta kana kũkwatwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ nũte na mwĩao na kũvata ene nthĩ aki yoo ya kĩdemokrasia. Nataka niamrishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo, that is not a legal tender. Murkomen enda ivandĩ isu ilĩkw'e na itũngwa ene no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Minista ũũ nĩwakũlya makivũ na anini moo kũĩkĩĩthya w'onthe wĩ na myaka 18 na ndavikĩte kwosa kĩvandĩ nĩwavikie na kwosa kĩvandĩ no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani. And I want to ask every Kenyan who has their ID in any of these institutions to go for their ID and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mkenya ako na haki ya kupewa identity card, na tuko na program ya kuhakikisha kwamba nimeambia officers wote wa kupeana IDs watoke maofisi yao waende ile outreach program kufikia wananchi wakishirikiana na machief ili kuhakikisha kila mmoja amepewa ID yake. Mimi nataka kuamrisha hawa chiefs wenye wako hapa, hakikisha kwamba utakaa kwa location ambayo kuna mwananchi amefika miaka 18 na hana ID yake. Kila mmoja ahakikisha amepata ID na mshirikiane na registration team kuleta outreach program kwa location zenu ili wananchi wapate ID. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũthũkũma na ũlũngalu vate mathĩna kana kũvũavũany'a ene nthĩ ĩũlũ wa ũandĩkĩthya wa akũni ma kula. Laki aineena ĩtina wa ĩseso, kũkũsĩĩa ĩseso ya kũnengane na kũandĩkĩthya ivandĩ, o vamwe na kũandĩkĩthya akũni ma kula kũya Ngũlũnĩ, easya mathĩna ala mambĩĩe kwoneka nzamanĩ ya IEBC nĩ wonany'o ũte mũseo kwĩthĩwa ũsakũani mũnene wĩ vakuvĩ. Boniface. MCA Raphael Nzau aweta kana no nginya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC ĩthĩwe na wĩthĩanu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo na kũsũvĩa kura sya ene nthĩ vate kũete maũvalũku kana ũneeni ũte kwendeesya mwene nthĩ. IEBC nĩtwenda kwasya nĩtũsaanĩw'a nĩ maũvalũku na some communication mũkekwĩka siũtelemya mwene nthĩ. Ya mũndũ nũnakũnie kura last year, 2022, na ayĩwa yu nde kuranĩ. Kyu kyaũ mũtũtavya kana mwenda ũmaanisya kura ĩmwakũnĩthisye? Ii twĩka yu no syĩndũ sya mchezo kana sya mzaa. We want accountability. We want transparency in election. Kwa hivyo, hiyo maneno ya kutuma maujumbe za kutishatisha, mtu anaambiwa enda a make sure kura yake iko, ati yake imefutwa kwa kompyuta. Tunashangaa hiyo kompyuta ilianza kusahau lini? Now we know very well whatever is in computer doesn't get, and that is why the official, rather alternative government is asking for another system of carrying out elections. So let us have consistency, that we have a constant register, a register that is going to be added, not that going to be substituted. We want that register where we don't have information missing ama getting lost. Vaiweta kana maũndũ ala methĩĩtwe maumĩla nzamanĩ ĩno nĩ wonany'o ũte mũseo. O ta ũu kũla silikalĩ wĩthĩe kana ũnengani wa ivandĩ isionĩ syonthe nĩwavika ve ĩvinda na kũeka iselesya kenda ene nthĩ meandĩkĩthye ta akũni ma kura ve ĩvinda. Matelemani ala twĩ namo kana matelemia ala meũtũtelemia na kura sya kũtw'ĩka kana andũ maandĩkĩthisye kura, kura isu iũtalĩka. Ũsu nĩ wonany'o wa kana ve kĩndũ kĩthũku kĩendee na ũvangĩthw'a. Ya kelĩ, o vu, isi nũndũ isu nthũku meũvangĩthya nĩ kana ona ivandĩ sitũ twa apply ivandĩ, kĩvandĩ areanĩ sya opposition ikeũmina vakuvĩ myei 3 kĩyĩsa kũka. Na twĩsĩ twĩ ĩvinda ya technology, tũi expect delay ĩsu. Kĩvandĩ mũndũ aĩlĩte kusya kĩvandĩ na within a month kĩyuma, na mũndũ ũsu aitũmĩa kĩvandĩ. Kwoou ii maũndũ aa mekiwa ma ũselesya ivandĩ no matelemia ma mũthemba. Na nĩtũkũlya serikali ya Ruto kĩndũ kyu kĩthele. Kĩndũ kyu kĩthele immediately. Ivandĩ syume in a month's time. Mũndũ apply kĩvandĩ in a month's time kyaĩlĩte kuma. Nũndũ twĩ ĩvindanĩ ya kũandĩkĩthya kura, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwaandĩkĩthya kura. We want to vote. We want to make a decision. O ta ũu nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea na yumĩlye kwa wingĩ isionĩ syonthe sya Kenya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura na kũvĩndũa ũtongoi ũla wĩ vo na ũendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kuma Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watina nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtua, wĩ na ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala captain wa tene wa Harambee Stars na mũthaũki wa tene wa kĩlavu kya AFC Leopards, Victor Mugubi Wanyama, nũtangaasie kana nũkwĩthĩwa aendee ũkwata mbau kĩlavu kya AFC Leopards. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. Ũla waĩ Waĩ mũthaũki wa tene wa kĩlavu kya AFC Leopards na ĩngĩ kapteni wa timu wa Harambee Stars Victor Mugubi Wanyama nĩwathanie kwendeea ũkwata mbau kĩlavu kyu kya AFC Leopards. Aineena Wanyama nũwetie kĩlavu kya AFC Leopards ta kĩthĩĩtwe kĩlavu kyake kuma tene na ta wĩyũmbanĩtye kũkĩkwata mbau kũĩkĩĩthya kana nĩkyokĩlanga mũnango. O ĩngĩ Wanyama nũkathĩĩie AFC Leopards aiweta ta maendee nesa nthĩnĩ wa lingi ya sisoni ĩĩ, vala waisye ta wĩna mũĩkĩĩo kana imwana isu sya Leopards nitonya osa lingi ya Premier mwakanĩ ũũ. AFC Leopards kyaĩ kĩlavu kya Victor Mugubi Wanyama kya mbee kũthaũkĩa mwakanĩ wa 2006, 2007, vala ĩtinanĩ wathaũkĩie kĩlavu kya Southampton na ĩtina Tottenham Hotspurs kuma linginĩ ya Ũngelesa. Kyumwanĩ kĩvĩtu, kapteni ũsu wa tene wa Harambee Stars nũtangasie kũthyũmũa kuma ũthelinĩ wa mũvĩla wa maaũ. Tũtiane na Victor Wanyama na ũla tũmwendeea kũthyũmũĩa ũtheli wa mũvĩla wa maaũ mũseo. Na twĩ katĩ na ũvanini vala tũvwĩla yalatanĩ ya Ũlaya vala mathaũ ma USL kana UEFA Champions